Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore rihái goríbolla bóli Bangladecór awam pablik alim ulama ókkol rastar mazé lamiyóre hórtal goródde endilla kessú hóbor. Ar Malaysiar mazé kurban hoóñtte óibo de ekkán, yar baade Malaysiar mazé dalal ókkole añárar Bormar decór manúic ókkol goladde eçé fulice lorai, dalal eksiden óiyore mara giyé de endilla kessú hóbor asé. Aziya tarík óilde 31 tarík Me 2025, aziya din óilde cónibar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé bái ókkol, yián óilde zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáf asé. Te íbaye Rohingya koumolla bóliyore 8-9 bosór hañsé hañsé Arkanor mazé mehénnot kucíc gorí baade endilla biyaram óiye de, bicí muckil óiye de, yíanolla bóli Bangladecór dabi cót goittó giyé. Te Bangladecór hókumotor torfóttu íbare giraftar goijjé de yíanolla bóliyore Bangladecór beca beci awam pablik ókkol Rohingya koumolla dorot asé de, muhábbot asé de, Rohingya koumor azadi saá de, endilla alem ulama ókkol óite awam pablik óite goto haliya cúkkurbar din rastat neeliyore Bangladecór zibá niki toitta hókumot asé de asé, íbar hañsé ítara dorhás goródde dahá zar rastar mazé neeliyore. Te ítara beénor ókkol dóriyore Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore giraftar goijjé de endilla. Te ítara beca beci lamba cura kaháni ókkol hoiyé de asé bái ókkol, añí dur honó lamba hoibálla no sair, onora already social mediat dekíle dekít faro, fúnile fúnit faro. Lekin añí ekká gorí hoibálla saidde, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSAr commander in chief Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi asé. Te tañí endilla uggúa Rohingya koumolla mehénnot goródde, kucíc goródde, Arkanor mazé ziín fighter ókkol asé de asé, íinor mani bicí endilla jozba ola, ar endilla sóccai Rohingya koumor uggúa lidar, íbare mani rihái goríbolla bóliyore, eri dibolla bóliyore Bangladecór hókumotor hañsé ítara dorhás goródde yían dahá zar. Yar baade aró ítara mani eçé hotá ókkol hoiyé de eçé, zibá niki Arkanor mazé Mog bagi ókkol asé de asé, ítara loiyore ar ziín niki Bormar military ókkol loiyore, endilla bec bec Rohingya koumore ziín niki zulum goródde asé, mari féledde asé, dhoilla boreilla, íinor babote hoiyé de asé. Te Rohingya koumor uore beca beci hálot nazuk, zulum sitom ókkol beci goródde tolla bóliyore, Rohingya koumore azadi aníbolla bóliyore, cánti aman aníbolla bóliyore, Rohingya koumor izzot wapes bek aníbolla, buijjó né, Rohingya koumore zulumottu endilla nejat ata goríbolla bóliyore, te ítara mehénnot kucíc gorédde. Te endilla uggúa mani jozba ola mehénnot gorédde endilla uggúa sóccai Rohingya koumor lidar. Íbare dóri baade Bangladecór hókumotor torfóttu edduror mazé ziyólor mazé foóñsai diyé. Te zibáre niki endilla ziyólot foóñsai dileyó íbar honó hosúri faiyé de endilla ekkán honó aijja sábut nái. Te íbare ziyólot foóñsai diyé, mani hobosót diyé de, kiyólla diyé de, hon wajá zoriya diyé de, íin ó kessú honó ítara ekkán fáisala gorí no de asé. Te yíanor babote endilla hotábattá hoódde fúna zar. Te endilla beca beci Bangladecór alem ulama ókkol, awam pablik ókkol rastar mazé neeliyore, beénor ókkol neeliyore, dóri dóriyore, endilla Rohingya koumor uore óite, Filistinot óite, endilla zaga bazaga mazé ziín niki zulum sitom ókkol ódde asé, íinor bekkúnor hélaf endilla ítara hórtal ókkol goijjé de, demonstration ókkol goijjé de, yían dahá giyé. Te ítara hoiyé de ín de bái ókkol beca beci lamba gorí hoiyé de asé, te añí baçí gorí onorare buzái di. Te asan zubanor mazé hoitó saádde hoilé, Rohingya koumor bútore yó endilla beca beci Rohingya koume ze tará Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfolla bóliyore bar bar social media mazé hañdi hañdiyore Bangladecór hókumotor hañsé dorhás gorédde asé. Endilla aró beca beci awam pablik ókkole Rohingya koume Bangladecór awam pablik ókkol ze tará hámica Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfolla awaz dedde asé, Bangladecór hókumote íbare rihái goríbolla. Yar baade Rohingya koumolla bóliyore dorot raké de, muhábbot goré de ziín Bangladeci báiyain ókkol asé, ítarallá beca beci cúkuriya gorédde dahá zar endilla social media mazé lekaleki goríyore dahár. Yar baade comment ókkol di diyore dahá de dahá zar. Yar baade ar kessú sida endilla WhatsApp group mazé awam pablik ókkol hotábattá mani ze tará lekí tekí no zane, ítara hotá hoi hoiyore endilla cúkuriya gorédde dahá zar Bangladecór awam pablikor hañsé ar hókumotor hañsé dorhás gorér. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hoódde íba bekosúr, íbaye honó kiyór honó kisimor hóti no goré. Ar íba zetodin foijjonto 2016-17 ttu dóra, yáto yar age dóra, Arkanor mazé accíl de, Bangladecór mazé honó hálotor mazé no za, Bangladecór honó kisimor hókumotor adde awam pablikor íbare nuksan foóñsaiye de nái íbaye. Te endilla uggúa zibáye niki beca beci biyaram loiyore duk fadde, yíanolla bóli Bangladecór mazé uggúa ítara endilla añárar musolman báiyain ókkol, musolman dec en hoiyore mani onorar decór mazé giyé de. Toi etolla toi íba mani ki no hoi, íba bekosúr manúic, íba hone ki kessú hone kiyóre hóti no goré. Toi íbare rihái goró en hoiyore beca beci Rohingya koume bar bar dorhás goródde dahá zar. Ar Bangladecór awam pablik ókkole hoódde de yían hoódde dahá zar Bangladecór hókumotore. Lekin Bangladecór hókumote ki báfer, ki goríbo, toi yían Allah zane, tará zane. Te hás goríyore Rohingya koumor request ar dua íbare rehái goríbolla kiyólla Rohingya koumor ahéri ummid, acá borosa, Rohingya koumor usil óilde íba, íba baade ar honikka Rohingya koumolla sócce kurban goríyore nizor jan mal endilla azadi kúcire honikka nái. Buijjó né, azadilla mehénot goróya de beci de házar házar boitta de, sapporor mazé turki mari mari, mozar mozar hái hái, airconor mazé gunzai gunzai dec bedec duñri duñri. Buijjó né? Lekin zetará niki honó kisímor kurbani gorédde enne Rohingya koumolla buli. Te íbaye ki ki kurbani goijjé de, Rohingya koumolla diyé de, ín zodi itihas hoódde noóile hár uggwá Rohingya koume zano. Te buzér de ítara buzér, ar kessúye buzí siziyóre, sintiyóre endilla no buzé fán goríyore íbar hélaf dhoilla boreilla awaz ókkol de de házar uwá. Háre Allah tuáñrare hedayot douk. Yar baade Malaysiar mazé Id hoóñtte óibo, kurban hoóñtte óibo, ruza hoóñtte óibo, exactly hondin? Malaysiar badecá ókkolor torfóttu mocuwarar sáte elaniya hísabe fura Malaysiar mazé ítara elan gorí diye fottí bosór, onora hoi faro. Te e bosór 2025-or zibá niki kurban asé de asé, kurbanor babotiyo goto hailla foóru endilla elan gorí diye de asé Malaysiar badecár torfóttu báiyain ól. Toi mani elaniya hísabe ítara fura Malaysialla elan gorí diye de motafe endilla Ingirazir mazé hoito saádde noóile 7 tarik Jun 2025 din óilde conibar. Kurban óibo de eriya Malaysiat, buijjó né? Yáto añárar Rohingya zubanor mazé, Rohingya guanar mazé hoito saile, endilla 7 tarik 6 mac 2025, din óilde conibaror din kurban óibo. Te aziya óilde Mer 31 tarike, buijjó né? Muntu ar 7 din asé, goni goni mazé 6 din asé deri. 6 din baade 7 dinor din ki óibo? Kurban óibo. Te yián Malaysiar badecár torfóttu official elan gorí diye, endilla elan. Yar baade Malaysiar arekkán hóbor báiyain ól, uggwá dalale añárar Borma decót háñtto hañsé hañsé manúic loiyóre loizadde eçe Malaysiar fulicor torfóttu loraiyóre mara giyé de endilla ekkán hóbor. Hóbor yián Malaysiar Tumfarottú faibe de hóbor. Eçe hóbor mazé lekédde hóde uggwá dalal zibár hóde moot óiye íbaye ziyán gari soladde asé, gari yián hóde sossorai zaiyóre, mani garir accident óiye, buijjó né? Ze gari gán mazé dalailla íte loiyóre, endilla aró háñtto hañsé hañsé passenger yáto noiya manúic Bormattú uorga Myanmar, buijjó né? Goledde eçe zibá niki Jalan Bunut Sarang Burung hoiyóre ziyán niki Kampung Kebakat hoiyóre ziyán niki asé, yar mazé buidbaror din foóru eriya, buijjó né? Te ar mamala ziyán óiye de asé, yián binnar thaim 6 baze 50 minitor mazé, ar zibá niki uggwá dalal morot fua mara giyé de asé, ítar boc bole 34 bosór. Te íte endilla ham horos goríyore din thiya endilla gorí há mazé mazé dalaliyo goré de eriya, dalali manúic ókkol áñça de zato ar zagat endilla óibo de eriya, buijjó né? Te yar baade íte mani binna 6 baze 50 minitor mazé accident óiyore mani íte mani norom ói giyé goi. Ítare Malaysiar ziyán niki Kelantanor hospital Raja Zainab Perempuan Dua hoiyóre ziyán niki asé hospital, Kordobaror bor hospital eriya Asansor mazé hoito saile. Yar mazé loi giyé bótti gorí baade íbar sinar mazé zokom faiyé de, beca beci duk faiyé, mani loto beca beci giyé. Yiánor zoriya mani íte mani hospitalor mazé binna endilla 10 baijjé de tunor mazé mara giyé hoiyóre hóbor mazé leikké. Zibá niki Ketua Police Tumpat dai, zibá niki Assistant Commissioner Muhammad Khairi Shafi hoi asé, Tumpator fulicor boro eriya. Tañr torfóttu hóde íte ziyán niki gari solai de asé, yián bole Proton Perdana hoi ziyán niki asé, e Proton Perdana eriya, buijjó né? Te íte zibá Bunut Sarang Burung hoiyóre zibá asé, e rasta íbattú Kotobaror ikká zadde thaimor mazé fulicor torfóttu ítare dikké, dikí baade thíyaballa hoil, lekin íte no thiya. Te gari íte doro gorí solai giyé, te fulicor torfóttu tará loraiyé. Te loraiyé de thaimor mazé doro gorí solar mazé íte sossorai zaiyé dikká, endilla mara giyé de eriya. Yar baade gari yiánor mazé endilla háñtto hañsé hañsé noiya manúic añárar Borma decót luwat faiyé ze. Te háñtzon inor boc 20 bosórottú dóra dóri óre 42 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre hóboror mazé leikké uwá. Te báiyain ól, eçe lamba gorí óre leikké de asé ya. Te eçe ziín niki manúic dóijje de asé uwá. Te ítarare border cross case zibá asé de asé, íba loiyóre tarar uore kanuni karwai goríbo. Te ar endilla zibá niki manúic mara giyé de asé uwá, eggúa dalal hoiyóre. Te íte hon koum ki zat dóri óre no hoó, ar ziín niki háñtto manúic ané de asé, íin ó Borma decót en hoiyóre hoiyé de, Borma decót ze honó koum dóri óre no hoó. Toi acá gorí onora buzí faijjó báiyain ól. Toi eddúr gorí incállah faile video ore mumikká loi diba. Assalamu alaikum.